Ӕнусы ма ӕрдӕг рацыд, ирӕтты хай Хъӕрӕсе-Черкесийы куы рцард, ууыл. Иунӕг ирон хъӕу хъӕрӕсейаг зӕххы. Аланты фӕдонтӕ ам ӕрцардысты 1870 азы. Ирыстоны зӕхх кадавар кӕй уыд, уый тыххӕй Уӕрӕсейы хицауад рахаста ирӕтты ӕндӕр рӕтты ӕрцӕрын кӕныны уынаффӕ. Уӕд хуыздӕр цардагур цыдысты Кавказы иннӕ минӕвӕрттӕ дӕр. Уӕвгӕ, адӕмты миграци рагон фӕзынд у. Йӕ сӕйрагдӕр аххосӕгтӕ сты экономикон, социалон, политикон, культурон ӕмӕ динимӕ баст къуылымпыдзинӕдтӕ. Паддзахы ӕфсады поручик, Хъырымы хӕсты архайӕг Хетӕгкаты Леуан Наргомы ӕвадат царды тыххӕй фыстӕг арвыста паддзах Алыксандр Дыккӕгӕммӕ. Ракуырдта дзы адӕмӕн хуыздӕр зӕххытӕ раттын. 1870 азы Хетӕгкаты Леуан ӕмӕ Гуыцъиаты Мысырби слӕууыдысты Кубаны областмӕ фӕлидзыны хъуыддаджы сӕргъы. Бынат сын снысан кодтой Краснодары крайы Лабинскы, фӕлӕ уым ирӕтты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Айдам бынтон лӕгъз бынат куы у, Мах, дам, къӕдзӕхты сахар стӕм. Мӕхеотёсы ӕвзӕрст адӕм рацыдысты уырдыгӕй фистӕгӕй, цыдысты къӕдзӕхтыл. Мӕ рбахӕццӕ сты, цал бон цыдысты, цал мӕй цыдысты, уый нӕ зонын. Ӕрбацыдысты мӕнӕ ардӕм, мӕ аргъуан куы федтой, уӕд кувын райдыдтой. Ирӕттӕ алайнаг аргъуаны бынмӕ кӕй ӕрцардысты, уыимӕ лабӕйӕгтӕ бӕттынц дзыхӕй-дзыхмӕ цӕуӕг таурӕгъ дӕр. Лабӕмӕ кылыгъдысты мӕ кӕрӕмбырдысты Ӕрдоны фылдӕр. Алагирмӕ Ӕрдоны ӕмбырд кодтой, уӕд сӕм бынтон зӕронд лӕг ӕрбацыди. Ӕмӕ уыцы зӕронд лӕг, дам, сын афтӕ зӕгъы, цӕут уыцы бӕстӕмӕ, фӕлӕ дзы ис ирон аргъуан, аланты аргъуан, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, ма уыцы бынӕттӕ дӕр фенут. Мӕ кӕд уымӕ гӕсгӕ, уый та уыдис ахӕм хабар, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллонӕй, дам, ӕй адавтой. Ме кӕсӕг ма уӕй кодтой денджызы былмӕ. Мӕ уым хъомгӕс цы сарӕзтой ӕви дзы фыййау сарӕзтой, мӕ уым куыста, ӕвӕццӕгӕн, мӕ иузӕрдӕм фос ӕрбатардта хъом. Мӕ йын нӕ куымдтой кӕртмӕ цӕуын виздӕр мӕ иронау сӕ сылгъыста. Мӕ дзы разынди ма чызг дӕр. Уымӕ бирӕ хистӕр чызг, уый дӕр афтӕ давд чызг, ӕвӕццӕгӕн, мӕ кӕрӕдзи мӕ бамбарын кодтой, мӕ сусӕгӕй баныхӕстам. Чызг, дам, ын афтӕ зӕгъы, дам, фӕндаг зонын мӕ, дам, алидзӕн. Ерысӕг уыди, нӕ уыди, нӕ зонын, ӕз цы фехъуыстон, уый. Мӕ ралыгъдысты мӕ цыдысты, мӕнӕ ацы кӕмтты рцыдысты. Ма цы аргъуан дӕр федтой, мӕ дӕлӕмӕ куы ныццыдысты, уӕд ацы быдыртӕ ам сыгъдӕг бӕлас йеддӕмӕ дзы ницы уыдис. Мӕ мӕнӕ Кисловодскмӕ уӕлӕ уым фӕндаг цӕуы, перевал ӕфцӕгыл. Ме уыл ацыдысты, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ бахъуыды кодта уыцы бынатмӕ, дам, уырдӕм цӕут, зӕгъгӕ. Афтӕ куы загътой, Лабӕ уӕртӕ уым нӕй дон. Мӕ, дам, ма уыцы бынат фенут, ис дзы аланты аргъуан, дам, дзы мӕ йӕ фенут, зӕгъгӕ, кӕд уӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуид. Дыууӕ мӕйы, дам, фӕцыдысты. Фӕндагыл дыууӕ-ӕртӕ чындзӕхсӕвы дӕр уыди. Нӕ бинонтӕ нӕ раздысты, кӕмӕ чызг уыди, кӕмӕ лӕппу уыди мӕ, дам, дыууӕ-ӕртӕ чындзӕхсӕвы фӕндагыл сарӕзтой. Афтӕмӕй ӕрхӕццӕ сты. Мӕвӕццӕн куы рхӕццӕ сты, уӕд фӕллайгӕ дӕр бакодтой, уже фӕззыгон уыди, ӕррӕг-бӕззӕг вӕццӕн ацафон уыдаид, гыццыл раздӕр уыдаид. Куы федтой ацы бынӕттӕ, цӕрӕг дзы нӕй уӕгъд зӕххытӕ, уӕлӕ уыгӕрдӕнтӕ, быдыртӕ, хӕхтӕ, хъӕд, Уӕд загътой, кӕдӕм ма цӕуӕм, мӕнӕ ам, ам, зӕгъгӕ, мӕ тынг быцӕутӕ сӕм рауади. Иутӕ дзы нӕ иу хӕхтӕй иннӕмӕ цӕуӕм, иу хӕхтӕй радыстӕм ӕмӕ та иннӕ хӕхтӕм. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ фылдӕр зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ уӕд ныллӕудысты мӕ ам, мӕ сӕ ныууагътой ам. Цӕгат Ирыстоны архивон службӕйы ис уӕды лигъдӕтты номхыгъд. Уыдысты 800 адӕймагӕй фылдӕр. Рацыдысты Уӕлладжыры гомы хъӕутӕй, Наргом, Ӕрыдонӕй. Сӕйраг архивы цы гӕххӕттӕ ис, цы документалон ӕрмӕг и, уыдоны хсӕн ис ахӕм гӕххӕттӕ, кӕцытӕ сты ирон адӕмӕн зӕхх кадавар кӕй уыди, уый тыххӕй фыст ӕрцыд бадзырд Уӕрӕсейы паддзахадмӕ ӕмӕ дзы ӕмбырд ӕрцыд къамис. ӕвзӕрст лӕгтӕй Ирыстоны ӕвзӕрст лӕгтӕй алы кӕмттӕй. Ӕмӕ уыцы ӕвзӕрст лӕгтӕй уыдысты сӕ иу уыди Хетӕгкаты Елнсбары фырт Леуан, иннӕ та Гуытъиаты Мысырби Гисойы фырт. Ацыдысты зӕххагур, уыцы зӕххытӕм фӕцыдысты къамис ӕмӕ сӕ ӕркастысты цӕрынмӕ бӕззынц ӕви нӕ, цавӕр зӕххытӕ сты. Ӕркастысты мӕ, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕстӕмӕ ӕрцӕугӕйӕ сӕ хъӕубӕсты ӕрӕмбырд кодтой ӕмӕ баныхас кодтой, цасӕй цӕуынц, куыд цӕуынц. Ацӕуӕн зын нӕу, фӕлӕ бинонтӕн зӕхх раттыны тыххӕй уым фӕрӕзтӕ хъӕуынц. Ӕмӕ уыцы фӕрӕзтӕ хъуамӕ адӕймаг ссара. Алы бинонтӕн радих кодтой дыууиссӕдз дӕсӕтины. Уӕрӕсейы хицауад сын зӕрдӕ бавӕрдта фӕйнӕ дыууын сомӕй дӕр, фӕлӕ сын сӕ ӕрмӕст дыууӕ азы фӕстӕ радтой. Уымӕй размӕ та лигъдӕтты хъуыд сӕ бинонты хӕссын, цӕрӕнуӕтты аразын. Ирӕтты Лабӕйы Хетӕгкаты Леуан ӕрцӕрын кодта, зӕгъгӕ, уыцы хъуыды бынӕттон адӕммӕ бынтон раст нӕ кӕсы. Ӕцӕгдзинадӕй, бӕрӕггӕнӕг къамисы сӕргъы зӕгъынц, уыд Гуытъиаты Мысырби. Хистӕр уыди Мысырби. Фӕлӕ Гуытъиатӕй дӕр ничи рцарди ам, йӕхӕдӕг дӕр уӕддзӕн цӕрынмӕ дӕр нӕ хъавыди, амӕн бар йӕ уыди бабар кодтой, ома уыцы хабар сараз, О, ведтӕмӕй ном лабӕй фӕстӕ йӕ кой дӕр ничиуал зыдта, хъусгӕ дӕр ӕй ничиуал фӕкодта. Мӕ Леуаныл баззади афтӕмӕй. Лигъдӕтты хсӕн уыд Барахъты Юляйы фыды фыды фыд Барахъты Хъӕвдын, фӕстӕдӕр Лабӕйы хъӕуы хицау, куыстуарзаг ӕмӕ фидар нӕлгоймаг, йӕ бон уыд цардӕн фӕтк ӕрывӕрын. Йӕ ныхас цыди адӕмы хсӕн. Бауарзтой йӕ адӕм, ме сӕхӕдӕг сывзӕрстой. Фыццаг мӕй иумӕ йемӕ фӕкуыста Къостайӕн йӕ фыд Леуан. Стӕй Леуан ацыди фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ, уый та баззади ам кусӕгӕй. Мӕ уым афтӕ дзырдтой зӕрӕдтӕ, Хъӕвдын, цӕрын ма нын бацамон. Фыссын нӕ зыдта, кӕсын нӕ зыдта. Хъӕуыхицауӕй фӕкуыста 12 азы. Фыссынмӕ кӕсын куы зыдтаин, уӕд кӕд Краснодары архив чи у исторический, уый байдзаг уыдаид материалӕй. Фӕлӕ ныртӕккӕ ис Краснодары архивы ӕрмӕстдӕр дыууӕ ныхасы. Кӕцы хъӕуы ном йӕ хицау Хъӕвдын Барахъов. Афтӕ. Фӕлӕ уый бынтон афтӕ нӕу. Краснодары крайы паддзахадон архивы ис цалдӕр документы. Зӕгъӕм, мӕнӕ ай дзурӕг у Барахъты Хъӕвдынӕн Кубаны облӕсты Баталпашинскы разамынд хӕрзиуӕджы сыф кӕй радта, ууыл. Кӕд фыстытӕ бынтон хорз нал зынынц, уӕддӕр дзы бакӕсӕн ис 1877 азы Барахъы фырты ӕвзист майданӕй кӕй схорзӕхджын кодтой, уый тыххӕй. Мыхуыргонд дзы ис «За усердие в петлице на Аннинской ленте». Уӕды заман Уӕрӕсе хӕцыд Туркимӕ. Ирӕттӕ дзы ӕххуыс кодтой Марухскаг ӕфцӕг цы хӕстонтӕ хъахъхъӕдтой, уыдонӕн. Сӕ хӕс уыд туркӕгты Абхазийӕ атӕрын. Милицӕйы службӕгӕнджытӕ Хетӕгкаты Алексей, Чехты Хъӕвдын, Чехты Зыза, Дзугаты Доса, Цъӕхилты Анзор, Дзанайты Адам, Бырнацты Хъазыбег, Хетӕгкаты Тема, Соситы Бекайы архайды фӕрцы Марухскаг къорды уӕнгтӕ цух не ййӕфтой бӕхуӕрдӕттӕ, хӕцӕнгарз ӕмӕ хойрагӕй. Ӕххуыс сын кодтой хӕхты фӕндӕгтӕ ӕвӕрынӕй. Фӕстӕдӕр фысдзысты, ирӕттӕ ацы ран авд азы йеддӕмӕ нӕ цӕрынц, фӕлӕ уыцы чысылӕй дӕр архайдтой уырысы ӕфсадӕн баххуыс кӕнын. Ирӕттӕ Хъӕрӕсейы зӕххы архайдтой уидӕгтӕ уадзын. Сӕ дыстӕ бафӕлдӕхтой ӕмӕ хӕдзӕрттӕ амайынмӕ февнӕлдтой. Аразгӕ зонды фӕрцы бацархайдта моды рӕстӕджы хъӕуы уынгтӕ цы хуызӕн уыдысты, уый равдисын. Ирӕттӕй ардӕм чи кӕцӕй ӕрбалыгъд, уыцы бынӕттӕм гӕсгӕ адих кодтой хъӕу дӕр: Ӕрыдоны сых, Мызуры сых, Ксуртӕ, Уӕлладжыр, Зруг, Тӕнӕгсых, Куырӕйттӕ, Нары сых. Уынгтӕ та афтӕ конд уыдысты, ӕмӕ иууылдӕр цыдысты хъӕуӕн йӕ астӕумӕ, сӕйраг фӕзмӕ. Уым-иу сарӕзтой сӕ цард, сӕ фидӕныл кӕм ныхас кодтой, ахӕм ӕмбырдтӕ. Уӕдӕ ӕмбӕрстой кӕстӕртӕн дӕр зонындзинӕдтӕ раттын цас ахсджиаг у, уый. Площады сахуыр кодта Хъӕвдын, бӕхыл бадын, сывӕллӕтты. Ахуыр кодта сӕ сел аппарын, чи дарддӕр аппардзӕн. Ахуыр сӕ кодта кӕрдын хъӕуы кӕрдӕг, хос. Хъӕвдыны уынаффӕтӕй ма иу уыд, цӕмӕй хъӕуккӕгтӕ сӕ бырутӕ метрӕй уӕлдӕр ма амайой. Хъуамӕ кӕрӕдзимӕ зынӕм, нӕхи ма ӕмбӕхсӕм, зӕгъгӕ, уыцы бырутӕ ма дзы абон дӕр сты. Кӕд сӕ ногтӕй ивынц, уӕддӕр ма фыдӕлты арӕзтӕдтӕ бӕрӕг дарынц. Цӕй алы бон ӕгас нӕм цӕут, уазджытӕ абоны хорзӕх уӕд. Дӕ бон хорз. Дзӕбӕх стут. Куыд стут? Ницы ну сабыргай бӕрӕгбӕттӕ ӕрвитӕм. Дзӕбӕх, хъӕлдзӕг хорз хабӕрттӕ нӕм ис. Фыццаг уыди Второй Париж, нӕ хъӕу Лабӕ. Лабӕ хонынц Краснодарский крайы ӕрцыдысты Къостайы фыд, уым ын радтой зӕххытӕ Лабӕйы. Мӕ афтӕмӕй баззади Лабӕ, уым сӕ нӕ бафӕндыди, уым быдыртӕ уыдысты. Мӕ мӕнӕ къӕдзӕхтӕм ӕрбацыдысты, хохтӕй рацыдысты, мӕ хохмӕ ӕрцыдысты. Мӕ Лабӕ хуыдтой мӕ Лабӕ баззади мӕ Второй Париж. Цъӕхсӕр хӕдзӕрттӕ иууылдӕр мӕ восемнадцатом году сожгли. Уый дын Париж, уый дын Мӕскуы. Федтай? Мӕнӕ цы бынатмӕ ӕрбацыдыстӕм, уый та цавӕр бынат, уый тыххӕй ма нын радзур. Ацы бынат уыди нӕ уынаффӕйы бынат. Ардӕм-иу ӕрӕмбырд стӕм, ам беседкӕ уыди, ӕмӕ-иу ам бауынаффӕ кодтам, къамӕй дӕр-иу ахъаздзыстӕм, шахмӕттӕй дӕр-иу ахъаздзыстӕм. Мӕ-иу нӕ хабӕрттӕ ам сарӕзтам, сӕмбӕлди. Зӕронд лӕг тхини фӕндзай азы ил цыди, ӕртиссӕдз азы ил цыди, мӕ зӕронд лӕг хынди. Ӕртӕккӕ мӕныл цӕуы 87, мӕз мӕхи зӕронд нӕ хонын. Ӕртӕккӕ нырма машинӕтӕ ремонт кӕнын, ис нӕ кӕрты машинӕтӕ уым, лӕппутӕ машинӕтӕ Уыдон уыйбӕрц нӕ зонынц. Машинӕ мын дӕр баласын, ацархайын, фӕлӕ уырдӕм баласын, фӕлӕ мӕ фӕстӕмӕ нал фӕфӕнды ласын. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы зӕрӕдтӕ нал и, мӕ карӕттӕ нӕй, искуы-иу мӕ уыдон дӕр цӕугӕ нӕ кӕнынц. Афтӕ цард афтӕ раивта. Ӕрлӕгдысты ардӕм 1870 азы. Рацыдысты 140 хӕдзары. 140 зӕххытӕ райстой. Ноябры Ермӕнӕй ӕртӕг зымӕг райдайдзӕн, зӕгъ, уӕд ӕрхӕццӕ сты ардӕм. Мӕ сӕ фосӕн нӕ хос и, нӕ сын бынат и. Мӕ фыццаг зымӕг тынг фӕедысты, фӕкъуылымпы сты, сӕ фос фӕмарди. Мӕнӕ ай хуынди Кӕрзыны къул, кӕрз бӕлас уыди ам иууылдӕр. Мӕ, дам-иу бӕлӕстӕ ныццагътам, мӕнӕ фос еудӕттӕ аирвӕзын кодтой фыццаг аз. Уый фӕстӕ сӕхиуыл схӕцыдысты дыккаг аз хъӕздыгӕй хъӕздыгдӕр, ӕртыккаг аз ноджыдӕр ӕмӕ хӕдзӕрттӕ аразын байдыдтой, хорз хӕдзӕрттӕ. Мӕ схуыдтой второй Париж. Уый тыххӕй, цӕй тыххӕй мӕ цъӕхсӕр хӕдзӕрттӕ, уӕд фыццаг ахӕмтӕ нӕ уыди. Ӕфсӕйнагӕй ӕмбӕрзт хӕдзӕрттӕ, ахӕм теттӕ сарӕзтой ӕмӕ Осетийӕ лӕгъдысты ардӕм, фӕндыди ма бирӕты ардӕм куыд ралидзой, фӕлӕ сӕ нал рауагътой. Мӕнӕн уыди фондз хойы, ӕмӕ-иу алы изӕр дӕр нӕ уынджы хъазт уыди. Фӕсивӕд-иу ӕрӕмбырд сты фисыны, чызджытӕ, лӕппутӕ, мӕ-иу хъазт сарӕзтой, фӕндырӕй цагътой, кафыдысты. Мах та сывӕллӕттӕ мӕ-иу ратӕх-батӕх кодтам, ӕмбӕхстытӕ-иу хъазыдыстӕм мах дӕр. Фыццаг уыди тынг хъӕлдзӕг, тынг хорз. Цӕй тыххӕй йӕ зӕгъдзынӕн, ӕз кинойы фӕкуыстон 10 ӕмӕ 20 азы киномеханикӕй. Кинотӕ ӕвдыстон. Ӕмӕ иу кӕдӕм нӕ бацыдтӕн, по периферии, в общем, Карачаевский районы киномеханик уыдтӕн. Мӕ мӕ иу кӕдӕм нӕ бацыдтӕн, уым мӕнӕ цин-иу кодтой, мӕнӕ киномеханик Харбек приехал. Алы авдазӕй авдазмӕ цард ивгӕ кӕны, зӕгъгӕ, ныхасӕн баззад. Уӕдӕ цас рӕстӕг рацыд, цас цаутӕ ӕрцыд, ирӕтты къах Хъӕрӕсе-Черкесийы зӕххыл куы рлӕууыд, уӕдӕй. Фӕлӕ куыд ӕппӕт бӕстӕйы цӕрджытӕ, афтӕ лабӕйӕгтӕ дӕр егъаудӕр ӕмӕ зындӕр замантыл нымайынц революци ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. 1910 азы цаутыл лабӕйӕгтӕ сӕмбӕлдысты уӕззау зӕрдӕйӕ. Куыстахуыр, фӕллойгӕнӕг адӕм уӕлазмӕ мулк исбон бакуыстой. Советон хицауады домӕн та уыд, цӕмӕй хъӕздгуытӕ сӕ мулк паддзахады бар бакӕной. Ӕмӕ хи фӕллойӕ чи цард, уыдонӕн сӕ исбон истой. Ай-гьай нӕ цыд уый лабӕйӕгты зӕрдӕмӕ. Большевикты идейӕты фарс нӕ хӕцыдысты. Уый аххосӕй хъӕуыл дыууӕ хатты бандзӕрстой. Дур дзы дурыл нал ныууагътой. Мӕнӕ ахӕм фидар хӕдзӕрттӕ уыд Лабӕйы зынгсирвӕзтыты агъоммӕ. Фӕлӕ та сырӕзт Лабӕ. Адӕм сӕ бынӕттӕм здӕхтысты. Сӕ къонаты арт ног кодтой, сӕ цард арӕзтой. Цардмондаг ӕмӕ фидар удыхъӕды хицӕуттӕ разындысты, ӕвӕдза. Нырыккон лабӕйӕгтӕн, ӕвӕццӕгӕн, фыдӕлтӕй баззад зӕрдыл дарын ӕхсызгон ӕмӕ цинӕйдзаг цаутӕ. Зӕгъӕм, кӕддӕр сын сӕ хъӕу зындгонд богал Хъаныхъуаты Бола куыд бабӕрӕг кодта, уый. Хабар та уыди афтӕ: мӕ фыдыфыд Налыхъ ӕмӕ Баскатӕй уыдысты уыдон дӕр. Дыууӕ рвады ракуырдтой дыууӕ хойы. Иу дзы хуынди Хотӕй Ладу, иннӕ хуынди Гыгы. Мӕ Иосы чындзӕхсӕвмӕ чызгырвыстмӕ Болайы рцыд баиу сты. Хъӕумӕ рцыди Лабӕмӕ. Мӕ фыдыфыд кӕд ракуырдта бинонтӕ мӕ фыццаг кӕд райгуырди, уымӕй нымайгӕ, уӕд уайы кӕнӕ дыууадӕсӕмӕй ӕртындӕсӕм, кӕнӕ цыппӕрдӕсӕм азы. Йӕ уӕд уыди ам хъӕуы Бола. Ӕмӕ Нартыхътӕй уыдысты чызджытӕ мӕ чызгырвыстмӕ бакодтой, бахауди чындзӕхсӕвмӕ нӕма, фӕлӕ уал чызгырвыстмӕ. Мӕ цы фехъуыстон, уый йын радзурон. Мӕ ныр вӕрдтой бандон, ӕрхиарӕзт бандон, мӕ ныр табуреткӕ кӕй хонынц ӕртӕккӕ, ахӕм. Мӕ рбадтмӕ, дам, табуреткӕйы къӕхтӕ афтӕ иуфарс аивтой, ахӕм йед. Мӕ уӕд цы гӕнӕн и, мӕ йын къодах рахастой, къодах. Мӕ йын къодах ӕрвӕрдтой бандоны бӕсты, тыххӕй ме бандон нӕ урӕдта. Уӕд та мӕм нуазӕн куы радтой, ӕвӕццӕгӕн сыкъа уыди, уӕд стакантӕ уыди, нӕ дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, сайгӕ нӕ кӕндзынӕн, фӕлӕ йӕм йӕ нӕ хуымӕтӕг адӕм цӕмӕй нызтой, ӕвӕццӕгӕн сыкъа уыдаид. Йӕ къухтӕм куы райста, уӕд дам нал зынди. Ахӕм йӕ къухтӕ афтӕ стыр уыдысты, мӕ йӕм кӕй радтой Ӕнгуырстуаны хуызӕн йӕ къухты уыди, зынгӕ дӕр дам нӕ кодта. Омӕ та йын уӕд уый дӕр цӕмӕйдӕр баивтой, ӕндӕр цӕмӕйдӕр. Уый фӕстӕ Дзанайтӕ йын фысымтӕ уыдысты, Доккотӕ, зӕгъгӕ, Ӕмӕ уыдонмӕ фысымуат бакодта ӕмӕ хӕрӕй чындзӕхсӕвы чи нӕ федта, Болайы ӕнӕхъӕн хъӕуыл айхъуысти йӕ диссаджы хабар, ахӕм лӕг зӕгъ. Мӕ ӕнӕхъӕн хъӕуы адӕм райсомӕй Дзанайты уынджы лӕууынц, мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Болайы фенынмӕ, кӕдӕй о, мӕ йын бамбарын кодтой Бола, дӕлӕ хъӕу рымбырд и, зӕгъгӕ, фенын, дӕу фенын сӕ фӕнды, зӕгъгӕ. Мӕ куы рацӕуай, ма дзы тыргъ, ӕвӕццӕгӕн, тыргъ дӕр йеддӕр у. Верандӕ уырыссагау бӕрзонд нӕу. Мӕ уым дуӕрттыл йӕ сӕргуыбыргӕнгӕ ӕддӕмӕ рахызти мӕ, дам, куы сраст и, уӕд та хоу, зӕгъгӕ, ӕнӕхъӕн хъӕу ныккодтой. Уым, уым ма ноджы дӕр мӕ ма уый дӕр мӕ фыццӕн сӕм иу 4 метры фӕкасти уыцы лӕгмӕ. Диссаг ӕм баззадысты, ай цавӕр лӕг у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕм адӕм кӕсынмӕ ӕрцыдысты уырдӕм Дзанайты хӕдзармӕ. Хетӕгкаты Къоста Лабӕйы ахсджиагдӕртӕй иу, сӕ сомыгӕнӕн ӕмӕ уарзон ӕмбӕстаг. Абон хъӕуы цӕрджытӕ афтӕ фӕдзурынц, Къоста нӕ Ирыстонимӕ абон дӕр ма иу кӕны, бӕтты нӕ. Ӕмӕ афтӕ у ӕцӕгӕйдӕр, цасфӕнды куы рацӕуа, уӕддӕр нын фӕхицӕнгӕнӕн нӕй. Иу адӕм, иу туг стӕм. Къоста у, нӕ сӕр бӕрзӕндты кӕмӕй хӕссӕм, уыцы адӕймаг. Уӕд рӕстӕджы Къостайы ма чи рыййӕфта йӕ кары, уыдон ӕз нал рыййӕфтон. Фӕлӕ сабитӕй Къостайы гасӕй чи федта, уыдон рыййӕфтон ӕмӕ, хъыггагӕн, уӕд фӕрынчын и. Мадам-иу йӕ худы хъазы сис нытътъыста, Хъуамӕ уӕддӕр нӕ уыди, фысгӕ хъӕр сисӕй нӕ кодтой, уӕд мӕ хъуамӕ барӕй дӕр дардта ӕмӕ, дам-иу йӕ къухтӕ йӕ фӕсонтыл сӕвӕрдта ӕмӕ хъӕуы раз тынг, дам, смӕллӕг ис, фыдхуыз и, йӕ низӕй хордта мӕ. Мӕ, дам, рацӕуы мӕ уыны бӕх сахсӕнимӕ, бӕхыл сахсӕн сӕвӕрдтой. О, кӕй бӕх, уый дӕр нӕ зыдта, чи у йӕ хицау. Бацыди мӕ, дам, ын йӕ сахсӕн райхӕлдта ӕмӕ йӕ суагъта. Хӕриой йӕ сахсӕн, ома сӕрибар бӕхӕн дӕр ратсӕгӕй, ой фехъуыстон ӕз. Уӕд рӕстӕджы уайдзӕфтӕ дӕр ын кодтой, ӕрдӕм ын хъӕуӕй чидӕр афтӕ зӕгъы, уӕд ма дзӕбӕх уыди, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ Ӕ, Къоста, цӕй оцы цъӕх цухъай, дам, дӕлӕмӕ дӕр ныццыдтӕ Петербургмӕ, фӕстӕмӕ дӕр та оцы цъӕх цухъай ссыдтӕ. Ома, Къоста хъӕзныгдзинӕдтӕм нӕ бӕллыди. Ахӕм уайдзӕф ын бакодтой чидӕр. Мӕ сын загъта уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн сын аккаг дзуапп радта. Йӕ бӕстон нӕ хъуыды кӕн, мӕнӕй нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ сын загъта. Мӕ ма уыцы хъӕзныджы ӕртӕккӕ чи хъуыды кӕны, мӕнӕн йӕ ном дӕр нал хъуыды кӕнынц. Мӕ Къостайы руаджы бахъуыды кодтой, афтӕ йын кӕй загъта, уӕддӕр уый дӕр ничи хъуыды кӕнид. Къостайы та ӕппӕт дуне дӕр зоны. Уым хъӕзныгдзинад. Канд Къостайы зындгонд нӕу Лабӕ. Чысыл хъӕуӕй рацыд Советон Цӕдисы ӕртӕ хъӕбатыры, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты партизанты къорды хъайтар сӕргълӕууӕг. Нырыккон Лабӕ сӕрыстыр у йе фсӕддонтӕй, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ спортсментӕй. Уӕддӕр, ӕвӕдза, ирон адӕймаджы туг тыхджын у. Кӕмдӕриддӕр ма цӕра, йӕ алывӕрсыг курдиӕттӕн ӕнӕрабӕрӕггӕнгӕ нӕ вӕййы. Фӕлӕ бафӕрс, Лабӕ ма цӕмӕй зындгонд у, зӕгъгӕ, уӕд уын уайтагъд дзуапп ратдзысты. Суаны хохы цъуппыл Суаны аргъуанӕй. Дӕсӕм ӕнусы арӕзт архитектурон цыртдзӕвӕн амадтой йӕ византийаг аразджытӕ. Кувӕндоны кӕрты фенӕн ис ӕстдӕсӕм, нудӕсӕм ӕнусы конд моладзандоны хӕлддзӕгтӕ. Моладзандон нал и, фӕлӕ ма аргъуан фидарӕй лӕууы. Уӕвгӕ йӕ рӕстӕджы лабӕйӕгтӕ рӕвдз куы нӕ фӕлӕууыдаиккой, уӕд абон аргъуан уавӕр куыд уыдаид, уый зын зӕгъӕн у. Йӕ бахъахъхъӕнынмӕ сӕ разӕнгард кодта, сӕ рагфыдӕлты заманӕй йӕм кӕй цыдысты, Уастырджимӕ дзы кӕй куывтой, уый. Лабӕйӕн ахсджиагдӕр бынат у, фыццаджыдӕр ацы бынат у. Уымӕн ӕмӕ йӕ алы нусы кӕм фӕкуывтой, уый тыхджын бынат у. Стӕй нӕм ис мӕнӕ дӕлдӕр дӕр дӕлӕ куывд кӕм саразӕм, уыцы бынат дӕр тыхджын бынат у. Мӕхӕдӕг фехъуыстон сӕ, куыд дзырдтой лабораторийы уыди мӕ загътой, ай ахӕм бынат у, тынг тыхджын бынат у. Китайы дӕр нӕй ахӕм бынат, мӕ Индийы дӕр нӕй, мӕ кӕм, дам, нӕ барстам уыцы уӕларвон тых, ахӕм бынат, дам, фыццаг хатт уынӕм, зӕгъгӕ. Дур дӕр, дам, тынг тых дӕтты, афтӕ фӕзӕгъынц. Хурӕй исы уыцы тых мӕ уый дӕр дӕтты. Советон рӕстӕджы хъуыды кӕн, нӕ хистӕртӕ цыдысты. Мӕ мады мад-иу дзырдта, арӕх цыдысты уыдон. Сауджын дӕр дзы ирон уыди. Гагкайтӕй, Гагкайтӕй йӕ мыггаг хъуыды кӕнын, фӕлӕ куыд хуынди нӕ. Мӕ дам-иу арӕх цыдыстӕм. Фылдӕр сылгоймӕгтӕ райдтой, сӕм хӕст куы райдта. Нӕуи сылгоймӕгтӕ нӕ цыдысты ацы аргъуанмӕ. Мӕнӕ ёцы хабар дӕр йӕ уӕд ёрдыгӕй баззади. Сылгоймаг куыд куывта ӕмӕ немыцӕгтӕ куыд ӕрцӕйцыдысты мӕ бафарстой, цы кусыс, зӕгъгӕ, мӕ мам мӕ бинонтӕй фондз фырты мӕ мын чызг ацыди хӕстмӕ. Мӕ афтӕ хӕцынц мӕ кувынц сын, цӕмӕй гасӕй мӕ немыцы тагъддӕр ныппырх кӕной мӕ дам мын гасӕй ссой. Мӕ нӕ бавнӕлдтой немыцӕгтӕ аздзысты ерысты. Уый уыди фӕстагмӕ баззадис ветерантӕй Дзанайты Датиты чындз Машинкӕ мӕ йомӕ не мад Дзанайтӕй. Дзанайтӕй уыди мӕ йын фондз фырты хӕцыди. Фондз фырты мӕ Машинкӕ та ӕрыгон уыди. Йӕхиуыл бафтыдта иу аз ма ацыди, уый дӕр хӕстмӕ ацыди. Мӕ йӕ мады куывдтытӕ ӕцӕгӕн рӕсугъдӕй сыххӕст сты мӕ бирӕ фӕцарди, хӕстӕг ссыди, уӕд мӕ фӕстагмӕ нын цардӕй дӕр уый ацыди нӕ ветерантӕй. Раздӕр-иу ардӕм кувынмӕ куы ссыдысты нӕ хистӕртӕ, уӕд куывд ам нӕ кодтой. Никӕ афтиддӕр-иу сӕ кӕрдзынтӕ схастой, сӕ чъиритӕм ӕй скуывтой, фӕлӕ-иу хуыдтой ма-иу уартӕ, кӕсӕм, уартӕ уӕлмӕрдты сӕрмӕ цы тъӕпӕн и, уартӕ уыцы тъӕпӕн. Йӕ уым-иу куывд-иу сарӕзтой, мӕ-иу афтӕ хуыдтой кувӕндон. Ер уже бӕгӕны уац цӕмӕй куывтой, махӕй цӕмӕй хъуыды кӕнӕм, кӕцӕй йӕ зонӕм, фӕлӕ йӕ уым-иу нывонд-иу уырдӕм скодтой, Уым кусарт скодтой ӕмӕ уым бадгӕ уым кодтой, уым-иу куывтой. Сӕ хабӕрттӕ дӕр ахӕм тыхджын бынаты ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр ӕй цӕмӕн равзӕрстой. Алантӕ, дам-иу хӕхтӕм уӕлдӕр цыдысты, цӕмӕй Хуыцаумӕ хӕстӕгдӕр уа, зӕгъгӕ. Вот. Мӕнмӕ дӕр ис уыцы хабар. Кӕмӕ фӕхъыгдарынц адӕм дзы куы вӕййы, уӕд мӕ не ам лӕууӕм, уӕлӕ гыцци уӕлдӕр ссӕуӕм, мӕ йӕм фӕкувын, мӕ фӕстӕмӕ ацӕуӕм. Цӕмӕй дӕ мачи хъыгдара ма схъуса. Рагон нывтӕ та базмӕлын кодтам. Фӕлӕ йӕ лабӕйӕгтӕ ӕдзӕллагмӕ не руагътой. Базылдысты йӕм ӕмӕ та дзы цард бацыд. Уӕд сӕм фӕкастысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны бӕрнон адӕймӕгтӕ дӕр. Абон аргъуанмӕ ссӕуынц канд Уӕрӕсейы регионтӕй нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнтӕй дӕр. Хъазыбег у аргъуанмӕ кӕсӕг. Ацы бынатӕн, зӕгъы, йӕ тых йӕхиуыл банкъардта. Уастырджи йын комкоммӕ кӕй баххуыс кодта, уый ӕвдисӕг цаутӕ йӕ зӕрдыл дары. Бӕстыхӕйттӕм зилын дӕр уӕдӕй фӕстӕмӕ райдыдта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмы ӕххуысӕй. Чырыстон ӕмӕ ирон дзуӕрттӕм кувыны хъуыддаг баиу сты ацы аргъуаны. Сауджын уырнӕг адӕмыл аргъаугӕ скӕны, Хъазбег та йӕ хистӕртӕй куыд фехъуыста ӕмӕ куыд зоны, афтӕ дзы скувы лӕгты дзуармӕ. Ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр ма ссӕуынц ардӕм. Ӕмӕ сауджын нӕ, фӕлӕ Хъазбеджы бацагурынц, цӕмӕй сын арфӕ ракӕна. Ныртӕккӕ бонцухӕй дӕр фӕцӕуын, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ арӕх цӕуын. Йе рфсадӕй куы ссыдтӕн, уӕд та архайгӕ кодтам бынӕй, дзыццийӕ мӕнӕ сӕ цӕрӕн бынӕттӕ ма нагътӕн, уыдонӕн цыдӕртӕ дзы самадтам. Ӕрыгон уыдтӕн мӕ, фӕлӕ дзы хистӕртӕ архайдтой, мӕнӕ Хъесаты Игорь Хынди рухсаг уӕд, мӕнӕ Баскаты Аслӕнбег, Хетӕгкаты Олег. Уыдӕттӕ ӕрӕмбырд кодтой нӕ фӕсивӕды мӕ иууылдӕр иумӕ архайдтам мӕ дӕлӕ сӕ цӕрӕнбынат сын сарӕзтам. Гыццийӕ мӕнӕ аргъуанӕй дӕр цыдӕртӕ сарӕзтой. Мӕнӕ Нартыхъты Хъырымхины, уый та дзы пъол сарӕзта мӕ йӕ бахизӕны. Мӕ уый фӕстӕ афтӕ сабыргай-сабыргай мӕ йӕм Налгӕ дӕр уӕд бакодтам, нӕ бон цы уыди, дон сарӕзтам. 2012 азы Лабӕ хаст ӕрцыд Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ. Чысыл хъӕуӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ систы ӕртӕйӕ: Бутаты Георги, Козаты Алыксандр ӕмӕ Калоты Алыксандр. Банымадтой сӕ сгуыхтдзинад ӕмӕ лӕгдзинады ӕвдисӕнтыл, дӕнцӕгисӕн кӕмӕй ис, ахӕм хъӕбатыртыл. Лабӕйы хуызӕн гыццыл хъӕуӕй ӕртӕ хъӕбатыры кӕй рацыд, уый нымад ӕрцыд рекордыл. Ирыстоны ма Советон Цӕдисы ӕртӕ хъӕбатыры рацыд ӕрмӕст зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуӕй. Хъӕрӕсе-Черкесийы ирӕтты фидардзинады тыххӕй зонынц. Хъӕууон скъолайы сӕрдӕй-зымӕгӕй кусы сӕрмагонд равдыст. Дзурӕг у ӕфсӕддон сгуыхтдзинадыл. Афӕдзы размӕ къулыл ныффидар кодтой, хӕсты чи уыд, уыдоны хуызистытӕ. 1945 азы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ Лабӕйӕ ацыд 800 адӕймаджы. Уыдонӕн се мбис дӕр нал ӕрыздӕхт. Мӕнӕ ам ис 100 хызисты ӕрмӕстдӕр. Дон дӕр мӕнӕ йӕдмӕ бӕрӕгбонмӕ сӕ сӕт кодтам, скодтам, ӕнӕуи та къул йе ппӕт дӕр уыдзӕни Хёсы адӕмӕн арӕзт. Оккупацийы куы бахаудысты хӕсты рӕстӕджы нӕ республикӕ Карачаево-Черкесский, уӕд сарӕзтой партизанский отрядтӕ. Мӕ дзы иу партизанский отряд нӕ районы уыди, Карачаевский район. Йӕ командир Исакты Мӕсе, обкомы партийы. Йемӕ уыдис хъӕрӕсеаг лӕппу Еркенов Закирья, зӕгъгӕ, уый та йӕ заместитель уыди. Сӕ ӕрцахстой дыууӕйы дӕр ӕмӕ сӕ фехстой, кӕмӕн йӕ къах, кӕмӕн йӕ къух. Тынг бирӕ сӕ фӕдардтой кондӕй ӕмӕ сӕ нӕмгӕ дӕр кодтой, цӕмӕй зӕгъой, кӕм сты партизантӕ, читӕ сты, кӕмӕты цӕрынц, сӕ бинонтӕ читӕ сты, уыдӕтты йеддӕмӕ ницы загътой. Науи та сӕ хӕдзармӕ сын исагты хӕдзармӕ арӕх цыдысты. Ӕмӕ уым сын уыдис йӕ Мӕсейӕн йе фсымӕры ус Дадикко зӕгӕхынди. Ӕмӕ йын уыдис бирӕ сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ гӕнын байдыдтой, зӕгъай, кӕм и, кӕм и, зӕгъай, кӕм сты йӕ бинонтӕ. Мӕ, конечно, нӕ дзырдта. Мӕ йын йӕм куыд ныддардтой гӕрзтӕ, афтӕ сывӕллӕттӕ алырдыгӕйты ракалдысты мӕ усӕн йӕ алы фарсмӕ. Уый та уыди ахӕм хъӕддых ус. Мӕ, дам, йӕм бакастысты, стӕй уӕд семӕ чи уыди, староста чи уыди хъӕуӕй, уый дӕр нӕхиуӕтты фарс уыди. Мӕ сын уый дӕр афтӕ зӕгъы, ацы ус, дам, ницы зоны, кӕм и уый. Ничи, дам, ӕй зоны. Нӕ та йӕ куыннӕ зыдтой, се ппӕт дӕр ӕй зыдтой. Мӕ йӕ уӕд ныууагътой. Мӕ, дам, дӕ сывӕллӕтты тыххӕй дӕ уадзӕм. Куыд, дам, бафӕрӕзтай? Мӕ, дам, ма хауынмӕ бирӕ нал хъуыди, ӕрхауынмӕ. Гӕрзтӕ дӕр иумӕ куы дарой, уӕд. Фӕлӕ, дам, ме взаг, дам, фӕдыууӕ дихы кодтаин, уӕддӕр, дам, сын ницы загътаин. Лабӕйы хӕсты уыд 33 сылгоймаджы. Уӕлдай хъӕбатырдзинад дзы Цӕллагты Верӕ равдыста. Бутаты Георгийы хо, мадӕй-иу фыдӕй хицӕн уыдысты. Хӕсгӕ дӕр кӕрӕдзи фарс кодтой, маргӕ дӕр сӕ иу аз акодтой, 43-ӕмы. Хӕст бирӕ ӕвзӕгъд ӕмӕ курдиатджын адӕмы баныгӕдта. Абон сын сӕ царды хабӕрттӕ иртасынц, ӕрмӕджытӕ сыл ӕмбырд кӕнынц. Хӕсты рӕстӕг хъуыды кӕнын фондз азы мыл цыди знӕгтӕ ардӕм куы ӕрбацыдысты, уӕд ӕмӕ цы хъуыды кӕнын? Нӕхиуӕттӕ Красные армиортӕ отступат кодтой фаллаг фӕрсты, уыди Хъобаны сӕрты хид, Ӕз ӕй хорз хъуыды кӕнын, цӕугӕ дӕр иу бакодта мӕ мадимӕ ӕмӕ йӕ нӕхиуӕттӕ фехӕлдтой. Немыц ӕрбацӕуынц, зӕгъгӕ, мӕ хид куыд фехалой. Немыц та ӕрцыдысты мӕнӕ ам аргъуан кӕмтты. Немыц куы рбацыдысты мӕнӕ нӕ хъӕумӕ, уӕд ӕмӕ зылдысты хӕдзарӕй-хӕдзары, махмӕ дӕр ӕрбацыдысты, мӕ нӕм патефон уыди, хорз ӕй хъуыды кӕнын, патефон ӕмӕ пластинкӕтӕ Мӕ иу немыцаг пластинкӕ систа мӕ патефон ӕрывӕрдта мӕ сӕвӕрдта мӕ оказался мӕнӕ цыма знон уыди доклад Сталины. Мӕ систа, мӕ фӕрсаггом уыди, мӕ, дам, Сталин капут ме фехста, ой хъуыды кӕнын ӕз. Мӕ ӕндӕр цыдӕртӕ сӕвӕрдтой, в общем, музыкӕ-теттӕ сӕвӕрдтой. Мӕ хер сывӕллон уыдтӕн, ӕмӕ ӕз дӕр рауай-бауай кӕнын мӕнӕн немыцаг уыди мӕ цы уыди, цы уӕлдай сывӕллонмӕ. Мӕ сӕпгӕрстеттӕ уыди, мӕ мӕ гӕрстеттӕм февнӕлдтон мӕ мӕ рахуыдта, цӕхӕрадонмӕ мӕ рахуыдта. Мӕнӕ цыма знон уыди, мӕ афтӕ йӕ винтовкӕ ӕрывӕрдта мӕ мӕ бацамыдта мӕнӕ йын ӕлхъив, зӕгъгӕ. Ме нӕлхъывтон мӕ гӕрах кодта, мӕ вот тебе дӕр хӕсты уыдтӕн уыцы рӕстӕг. Ерёй хъуыды кӕнӕн ой. Хӕст кӕуыл нӕ фӕзынд, нӕ бӕстӕйы ахӕм бинонтӕ, ахӕм хӕдзар нӕ баззад. Йӕ фӕд ныл зыны абон дӕр ма. 800. Ӕртӕккӕ хъахъхъӕды кӕн 800 сымбырд кӕнӕ хъӕн район дӕр уыдзӕн нӕ сымбырд кӕндзынӕ, уый бӕрц фӕсивӕд. Мӕ се мбис баззади хӕсты. Чи ссыди, уыдон дӕр цӕфтӕй, ӕфхӕрдӕй, чи дзы иу гыццыл ма цард, чи хӕрзӕронмӕ дзы ничи фӕцард. Нӕ хъӕуы-иу Людӕ рацӕйцу нӕм, уӕлӕ искуы иу зӕронд лӕг. Мӕнӕ Ӕрхъӕрӕсейы хъӕуты цу мӕ сӕм иууылдӕр иу зӕрӕдтӕ мӕ-иу мах дис кодтам, уый куыд у, мӕ бамбарын кодтой, ома махӕй ахӕм хабар цыди. Уыдон ӕрвыст уыдысты, фӕлӕ кӕд уыдон дӕр ӕфхӕрдтӕ баййӕфтой, уӕддӕр уыдонӕн сӕ зӕрӕдтӕ аирвӕзтысты. Ёй ма кӕд ныхӕстӕм ныхас къахы, Людӕ, ӕз ӕй бирӕ хатт анализ уырыссагау зӕгъон, махмӕ ӕгъдӕуттӕ цӕмӕн тынгдӕр фӕцудыдтой, мӕхъхъӕлӕй дӕр, цӕцӕнӕй дӕр, иу аххос цы ёй у. Уыдонӕн сӕ хистӕртӕ баззадысты, ӕмӕ цы цӕг чи у, звено, оно не оборвалось, наскъуыди, махӕн ёй аскъуыди. Мӕ мах тынгдӕр ёй тыххӕй фӕцудыдтам, йеддӕмӕ мах никӕмӕй дӕлдӕр уыдыстӕм ӕгъдауӕй. Ирон адӕм людӕ куыдӕй зонай ды дӕр, ёцы хӕст нын ахӕм ми бакодта, о. Ёцы цӕг аскъуыди. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм хъӕу рахуыдта Лабӕ, Зӕнджиаты, Воронова Галинӕ. Уӕрӕсейы паддзахӕй райдайынмӕ нырыккон цауты онг лабӕйӕгтӕ сӕхи никуы бамбӕхстой хотых къухмӕ райсынӕй. Уым та нӕм 13 адӕймаджы уыди. Хетӕгкаты Олег йеддӕмӕ никӕмӕй Сырх Стъалыйы орден. Леня чи у, уый дӕр ардыгӕй ацыди, но уый дӕр лейтенант уыди йӕ хӕсты рӕстӕджы. Ленямӕ ма ис майдан За отвагу. За отвагу. За отвагу уый дӕр мӕнӕ цы орден загътат, уый мӕ иу хызон аргъ цыни. Чермен ӕдӕр Ашхабадӕй арвыстой, кӕд ма исты зонынад. Ӕртӕккӕ Сочийы цӕры. Уый та нын Джамбидаева. Амур дӕр Сочийы цӕры. Сочи ай уыдис. Дзырдта нӕм, дзырдта нӕм уый дӕр. Валерик та уӕртӕ Хъӕрджынты Валерик уый дӕр, а? Ардыгон у Валерик ӕмӕ Ритӕ уыди хӕринаггӕнӕг. Да. Хӕринаггӕнӕг уыди Ритӕ. Да. Уникальный хъӕу нӕ хъӕу, уникальный. Тӕхуды ӕмӕ зӕххы къорийыл афӕдз, 10 азы, ӕнус фӕцӕр ӕнӕхӕстӕй. Нӕ заманы иу ахӕм афӕдз дӕр нӕ уыд ӕмӕ искуыцӕй рӕмудзӕнты ӕмӕ сармадзанты гыбар-гыбур ма райхъуыса. Ирон адӕм хиуыл науӕрдгӕйӕ ныр фӕндзӕм аз хӕцынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы дӕр. Лабӕйӕ дзы 40-ӕй фылдӕр сты. Ӕртӕккӕ тох куыд цӕуы, афтӕ мӕ фыдӕлтӕ ӕрмӕстдӕр зыдтой ахӕм тох. Мобилизаци куы райдыдта, уӕд гӕххӕтт барвыстой Дзанайты бинонтӕм дӕр. Федор Хуссар Ирыстоны хӕсты архайӕг дӕр уыд, фӕлӕ зӕгъы, уым ахӕм зындзинӕдтӕ нӕ банкъардта. Ныртӕккӕ бирӕ ахсджиагдӕр у психологон хӕсты бындуртӕ зонын. Ӕнцон нӕу куыд уӕрӕсейӕгтӕн, афтӕ украинаг ӕфсӕдтӕн дӕр. Психологон ӕгъдауӕй знагӕй тыхджындӕр куы разынай, уӕд уӕлахизӕн йӕ 40% дӕу сты. Иу хабар не мбарӕм ӕрмӕстдӕр, цыма ницы цӕуы, афтӕ сӕхи дарынц бирӕтӕ. Нӕ йӕ ӕмбарынц, уый ӕртӕккӕ кӕй не скодтаиккам, мӕ куы нӕ ацыдаиккам уырдӕм, уӕд уыдон махмӕ хъуамӕ ӕрбацыдаиккой. Йӕ не мбарынц бирӕтӕ. Мӕхи дӕр фӕфӕнды фӕстӕмӕ цӕуын. Фӕлӕ йӕ уже ӕмбарын мӕхӕдӕг уый тыххӕй мӕ раздӕр мӕ бон цы уыди, уый уже бакӕнӕн ӕртӕккӕ нӕу. Мӕ ӕмбарынӕй уым ӕгуыдзӕг уыдзынӕн мӕ иннӕты хъыгдардзынӕн. Хӕлардзинад, ӕмбалдзинад. Цӕхх къӕбӕр иумӕ хӕрӕм. Зындзинӕдтӕ дӕр иумӕ сыл тых кӕнӕм. Мӕ уый тынг зынаргъ у. Ёй хатт фӕндыди иу сахат знаг куыд банцайа, гыццийӕ кӕнӕ афынӕй кӕнай, кӕнӕ та улӕфай, еуи, кӕнӕ та хъуыдытӕгӕнӕн байдайыс, гыццылӕй бӕласмӕ куыд сбырыдтӕ, де мбӕлттимӕ куыд хъазыдтӕ, йӕ уыцы хабӕрттӕ. Цард бирӕ зынаргъдӕр и бамбӕрстон. Мӕ ӕмбалдзинад, хӕлардзинад, уый дӕр. бирӕ зынаргъдӕр уый дӕр бамбӕрстон. Адӕймагӕн йӕ царды бонтимӕ абаргӕйӕ, ӕфсӕддон операцийы азтӕ бацахсдзысты къаддӕр рӕстӕг, фӕлӕ сӕ фӕд стыр ӕмӕ уӕззау рауайдзӕн. Сӕрызонд ӕмӕ зӕрдӕ кӕй никуы ферох кӕндзӕн, ахӕм рӕстӕг. Кӕрӕдзи уарзгӕ цӕрут, кӕрӕдзи хъахъхъӕнут. Лабӕйаг хӕрӕфырт Уырысты Альберт йӕ мады хъӕу уӕлдай уарзт кодта. Уырдӕм уадис, куыддӕр ын-иу гӕнӕн фӕци, афтӕ. Украинӕйы уӕвгӕйӕ, йӕ риуы дзыппы Къостайы ирон фӕндыр дардта. Уӕдӕ та ирон адӕм сӕ зынгхуыст хъӕбулты нымайын куы райдайой, уӕд та сӕ кӕуынмӕ ӕрдз фӕсыкк, фӕкъуырма уыдзӕн. Лабӕйӕгтӕ сӕ хъӕбатырты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ бӕстон ӕмӕ лӕмбынӕгӕй ӕмбырд кӕнынц. Хъӕрӕсе-Черкесийы куы рцардысты, уӕдӕй фӕстӕмӕ бахъахъхъӕныныл архайынц се мхъӕуккӕгты тыххӕй сгуыхтдзинӕдтӕ. Рӕстӕг зондӕй бирӕ цаутӕ сыхалы, фӕлӕ кӕцыдӕр заман туг тыхджындӕр разыны ӕмӕ адӕймаг фӕархайы национ миниуджытӕ ма фесафыныл, цӕст кӕй нӕ уыны, уыцы ӕмвӕзадыл сӕ бахъахъхъӕнын. Абон лабӕйӕгты риссагдӕр фарста у ирӕтты нымӕц къаддӕр кӕнын мауал бауадзын. Ӕмӕ куыннӕ тыхсой, кӕд ма ӕнусырдӕджы размӕ дӕр Лабӕйы цард 3000 иронӕй фылдӕр, уӕд абон уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Ӕртӕккӕ мин дӕр нал стӕм, ӕвӕццӕгӕн, ирӕттӕ. Иу кӕсгон нӕм царди, кӕсгон бинонтӕ, сӕ хистӕр лӕппу мемӕ ахуыр кодта, сыгъдӕг иронау дзуры, Ӕртӕккӕ дӕр арӕх телефоны фӕдзурӕм, ӕгас у. Йе фсымӕртӕ дӕр Херманӕм чи царди, Абазин. Уыдон цардысты нӕ хъӕу, ӕндӕр ӕз никӕй хъуыды кӕн, ӕмхӕццӕ нӕм ничи уыди ӕндӕр. Мӕнӕ афтӕ дарддӕр куы ахӕсса, уӕд хъӕу нал уыдзӕн. Цард ма куы ахӕсса, уӕд хъӕу нал уыдзӕн. Мӕхӕдӕг скъола фӕдӕн 1900 стай фарастӕймаг азы. Нӕ къласы уыдысты 36 адӕймаджы, 37 цыппормӕты уыдыстӕм. Нӕ къласы хъӕрӕйсӕгтӕ уыдис иу чызг. Дыккаг къласы нӕм ӕрбацыдис. Уӕды рӕстӕджы уыдис ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзаг. Хъӕрӕйсаг ӕвзаг нӕм нӕ уыди. Уыцы чызг дӕр мах ӕмхуызон ахуыр кодта ирон ӕвзаг. Диктанттӕ-иу фыста цыппарӕн, фондзӕн. Не хсӕн-иу куы нӕ рох дӕр фӕци не хсӕн хъӕрӕйсаг чызг-иу дзырдтам сыгъдӕг иронау. Ӕртӕккӕ куы анымайӕм, уӕд иууыл скъоладзауты куы райсӕм, уӕд се мбис дӕр нал и ирӕттӕ. Къаддӕр сты ӕмбисӕй къаддӕр. Ӕмӕ ма хъыгагӕн, уыдонӕй дӕр ирӕттӕ чи, уыдонӕй дӕр ирон, иронау чи дзуры, уыдон дӕр нӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Ну, ӕз нымайын, ӕвӕццӕгӕн мӕ фыццаджыдӕр бинонты хсӕн нӕ дзурынц иронау. Уыцы проблемӕ, зӕгъӕм, ис алы ран дӕр. Мӕ мамӕ-иу раздӕр афтӕ касти, мӕнӕ мах иннӕ адӕмы хсӕн цӕрӕм, иу хъӕуы стӕм, ӕвӕццӕгӕн, уыдонимӕ кӕй дзурӕм, уый тыххӕй. Фӕлӕ не алыфарс чи цӕры, уыдонӕн дӕр ис уыцы хабар. Уыдонмӕ дӕр цӕуы уыцы хабар, уырыссагау дзурынц, уыдонӕн дӕр сӕ сывӕллӕттӕ, сӕ бинонты хсӕн дӕр сӕхи взагыл нӕ дзурынц. Мӕ нӕ хъӕуы гыццыл мӕн ӕнцондӕр у, мӕ афтид мах проблемӕ кӕй нӕу, уый. Скъоламӕ куы рбацӕуынц, ӕмӕ сыгъдӕг иронау дзурын урочы зын у семӕ, тӕлмац кӕнын сын хъӕуы. Зӕгъӕм, мӕнӕ ӕвзаджы урок куы уа, уӕд хъуыды кӕнӕм ӕрмӕг уырыссаг ӕвзагыл, мӕйы фӕстӕ рахизӕм ирон ӕвзагмӕ. Ирӕтты кой кӕнын у, мӕхӕдӕг куыд кусын, уый уын дзурын. Фӕлӕ мӕнӕ сыгъдӕг иронау дзурын кусын куы райдыдтон, уӕд-иу сыгъдӕг иронау дзырдтон урочы. Уырыссаг ӕвзаг нӕ, нӕ хъуыди-иу. Ӕртӕккӕ та хъыгагӕн дзурын хъӕуы тӕлмацгӕнгӕйӕ. Мӕнӕ фӕсарӕйнаг ӕвзаг куыд ахуыр кӕнынц, мах дӕр ӕй афтӕ ахуыр кӕнӕм. Абон нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм нӕ уарзон фыссӕджы. Чи у нӕ уарзон фыссӕг, зӕгъут ма мын ӕй. Фылдӕр кӕй уарзӕм ирон фысджытӕй? Кӕй уарзыс ирон фысджытӕй, из остинских писателей? Фылдӕр кӕй уарзыс? Йӕ мыггаг кӕмӕй у? Иронау та? Иронау? Хетӕгкаты Къоста сбад. Чи радзурдзӕни йе мдзӕвгӕ, зӕгъут ма мын ӕй. Сыст Самирӕ, ма радзур. Цавӕр ӕмдзӕвгӕ нын радзурдзынӕ? Сидзӕргӕс. Сидзӕргӕс, радзур. Начинай? О, хъусӕм дӕм. Хетӕгкаты Къоста сидзӕргӕс. Халон баргъӕфсындзыл уадтымыгъ хӕссы, Сау айнӕджы рындзыл нарӕг куы хуыссы. Даргъ ӕхсӕв фыдбонӕй цард уыдӕн хуыздӕр. Чызджытӕй иуӕн йӕ фыд у хъӕрӕйсаг, йӕ мад ирон. Цӕрынц мӕнӕ нӕ фарсмӕ Ногхъӕу. Махӕй Ногхъӕу хонӕм, уырыссагау хины Новый Карачай. Уырдыгӕй ардӕм цӕуы скъоламӕ. Йӕ хистӕр хо дӕр ам ахуыр кодта, йе фсымӕр ахуыр кодта сӕхи хъӕуы, фӕлӕ ай загъта, ӕз дӕр цӕуын ирон хъӕумӕ ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ хиды сӕрты ӕрбахизы ахуыр кӕнынмӕ, афтӕмӕй цӕуы алы бон дӕр. Тынг зӕрдиагӕй ахуыр кӕны ирон ӕвзаг. Ирыстонмӕ дӕр арвитын йӕ роликтӕ кӕмдӕр конкурсмӕ, нӕуи равдыстмӕ. Стӕй йын афтӕ вӕййы мӕ ӕнӕнхъӕлӕджы бахъуыди радзурын ӕмдзӕвгӕ ме афысдзынӕн телефоны мӕ сахат фӕстӕ зӕгъдзӕнис цӕттӕ дӕн, мӕ бон у радзурын райсом. Стӕй мӕнӕ йе статустӕм куы кӕсай, сыгъдӕг Ирыстоны вӕр йе статусты ирон ихуат ма йын афтӕ зын дӕ фыдмӕ хъыг нӕ кӕсы мӕ дам нӕ. Йӕ фыд та уымӕ гӕсгӕ ӕмхӕццӕ дагестайнаг хъӕрӕйсаг ӕмхӕццӕ. Так что чызджытӕ туджы, фӕлӕ ирон туг фӕтыхджындӕр. О, гыцци, кӕд уыдзӕн, райс ма цайдаг, абадут, фӕуыдзӕн алкӕй дӕр йӕ фаг. Ӕз куы кусын, уӕд мӕ хӕс ис Ирыстонӕй. Кусын ӕз райдыдтон цыппӕрӕймаг курсы уыдтӕн, афтӕмӕй раивтон заочныймӕ ӕмӕ райдыдтон кусын ам. Мӕ йӕ уӕддӕр ма мын нӕ директор арвыста писмо министерствомӕ, Мӕ куыд бахастон, афтӕ сӕ къух ӕрывӕрдтой мӕ иу сахат фӕстӕ чингуытӕ райстон, мӕ сӕр ластон ног УБД издательствӕйы ног чингуытӕ. Йе родӕрмӕ дӕр нӕм сӕ хъус дарынц. Хъуыды кӕнут, Цуцеев Аслан, зӕгъгӕ, Министерство национальности куыста, уый дӕр нын ӕртӕ хатты мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрвыста чингуытӕ. Уый фӕстӕ мӕнӕн Акуысаты Иринӕйы стыр бузныг стӕм. Фӕлӕ ӕртӕккӕ, мӕнӕ зӕгъӕм, ацы аз уже фаг нын нӕ кӕнынц, фӕлӕ йӕ зонӕм, ног чингуытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уый. Мӕ гыццыл бафӕраздзыстӕм, банхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, мӕ куы рауадзой ног чингуытӕ, уӕд нын зӕрдӕ вӕрынц, фӕрсынц нӕ, цас нӕ хъӕуы, цы хъӕуы, зонынц нын нӕ уавӕр. Цыфӕнды скъоладзау, хъӕуы цӕрӕджы бафӕрс, Нинӕ Бригула чи уыд, зӕгъгӕ, ӕмӕ се ппӕт рамраст уыдзысты, сӕ цӕсгом фӕивдзысты. О, уый ахӕм ахуыргӕнӕг уыд ӕмӕ диссаг. Нинӕ Бригула 46 азы фӕкуыста Лабӕйы скъолайы директорӕй. Ӕвдайӕм азты йӕ фӕрцы зӕронд бӕстыхайы байгом спортивон зал. Скусын дзы кодта ахуырадон бригадтӕ ӕмӕ скъоладзауты фӕллой кӕныныл ӕфтыдта. Ахуырады фанатик кӕд искӕй схонӕн ис, уӕд уый уыд Чехты Бригула Нинӕ. Ӕмӕ уый у, хъӕуы кадыл чи фтауы, ноджыдӕр ма уыдонӕй иу. Йӕ выпускы уыдысты где-то 50 выпускы. Тынг бирӕ это йын уыдис выпускниктӕ, которые стали знаменитостями, кӕм ӕнӕхъӕн Российы куыстой кругом дӕр. Ахӕм выпускӕм уыди ӕмӕ йын уыдысты 18 медалистов. Лабӕйы фӕсивӕд нӕ хъӕуӕй фылдӕр Ирыстоны. Бирӕ зи нӕ хъӕуӕй горӕты дӕр, хъӕуты дӕр бирӕ цӕрджытӕ зи. Тынг, тынг баст сты кӕрӕдзиуыл. Йер мӕнӕ мӕ цот, мӕ лӕппутӕ, уыдон дӕр зонгӕтӕ сын и, ацӕуынц мӕ кӕм уыдтӕ, уӕлӕ Осетийы уыдтӕн, мӕ хӕстӕджытӕм, ме мбӕлттӕн, ну, зонынц кӕрӕдзийӕн, кӕрӕдзийыл хӕцынц, аргъ кӕнынц кӕрӕдзийӕн. Дӕ цоты нӕ фӕнды ацӕуын? Нӕ, нӕ, ницы ма загътой тыххӕй, ницы дзурынц. Мӕ сын ис сӕхицӕн ам хӕдзӕрттӕ сын ис, бынат сын ис, ӕр, маха, куыст сын ис, ӕркӕдӕм ацӕуой, нӕ зонын. Куы сӕ бафӕнда, уӕд бирӕтӕ фӕрсгӕ дӕр нӕ бакӕндзысты, ацӕудзысты, сӕ бар сӕхи у, фӕлӕ нӕ, по-моему, нӕ, нӕ ацӕудзысты. Раст зӕгъы Харбег, фӕсивӕдӕй бирӕтӕ сӕ райгуырӕн хъӕу нӕ ныууадздзысты. Ацы бынӕттӕ сты сӕ удлӕууӕн, сӕ царды хуыздӕр ӕмӕ ӕхсызгондӕр бонтӕ кӕм ацыдысты, уыцы рӕттӕ. Лабӕйы кӕрӕдзиуыл ӕнувыд сты. Цины ӕмӕ хъыджы хабары ӕппыныдзух иумӕ сты. Ныртӕккӕ хъӕуы Уастырджимӕ кувӕн къуырийы рӕстӕг у. Хуыцаумӕ ӕмӕ дзуармӕ бакувыны тыххӕй изӕрӕй ӕрбамбырд уыдзысты. Стыр Хуыцауы хорзӕх нӕ уӕд, лӕппутӕ! Стыр Хуыцаумӕ кувӕг адӕм стӕм, мӕнӕн ахъазгӕнӕг уӕд. Иунӕг кадджын Хуыцау бӕрӕгбон дӕр Стыр Хуыцауӕй разды, уый нын ӕй радта. Емӕ рӕсугъддӕр мӕ хуыздӕрӕн чи скувы, уыцы куывдтӕ не ппӕтыл дӕр рӕсугъдӕй дзӕбӕхӕй куыд ӕрцӕуой, ахӕм амонд нӕ уӕд. Амин! Абон Уастырджимӕ кувӕн къуыри Емӕ нын Уастырджи ххуысгӕнӕг уӕд, ахъазгӕнӕг уӕд, фӕндӕр мын афтӕ йӕ бӕрӕгбӕттӕн куыд аразӕн, ахӕм амонд нӕ уӕд. Ацы бӕрӕгбон кадджындӕр у ирон адӕмӕн. Мӕ йӕм ӕнӕхъӕн афӕдз фенхъӕлмӕ кӕсынц. Фӕззӕджы сӕ Мӕнӕ равдисӕм, тынг сыгъдӕг у хъӕубӕсты хабӕрттӕ. Тынг сыгъдӕг у, нӕ. Короче, акусарт кодта бынаты мидӕг мӕнӕ лӕппу уыдзӕни. Мӕнӕ ма йын бакӕсут. Сӕхимӕ дӕр ын куывтам мӕ мӕнӕ айкыддӕр иддӕр уӕн сӕхимӕ дӕр афтӕ уыди. Сыгъдӕг мӕ лӕппу. Йӕ фыстӕн цыдӕр Сау зӕгъӕд. Амин, амин. Йӕ фыстӕн цыдӕр бадары. Цы сыгъдӕг у? Ӕмӕ нӕ хъӕубӕстӕ кӕдфӕндӕр афтӕ сыгъдӕг уӕд. Зындзинад дзы макуы. Поменяли направление. Давай, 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 давай. Лабӕйы спортмӕ тынг ӕмхиц сты. Чысыл хъӕуырдӕг сты хъӕбысӕйхӕцджытӕ ӕмӕ боксертӕ. Хъӕбысхӕстӕй дзы фыццаг спортивон къорд Таугазты Анатолий байгом кодта. Уый апарахат кодта фӕсивӕдыл спорты ацы хуыз. Ныр кӕстӕртыл аудынц Таугазты Тимур ӕмӕ йӕ фырт Хъазыбег. Раивтой ацы спортивон залмӕ. Раздӕр бӕстыхай тынг ӕдзӕллаг уавӕры уыдис. Йӕ бадзӕбӕх кӕныныл архайдтой ӕнӕхъӕн хъӕуӕй. Раст ма дзы администрацийы сӕргълӕууӕг дӕр йӕ дыстӕ бафистӕг кодта. Ам иумӕ дыууӕ чемпионы не схъомыл, фӕзындзӕн ма дзы ноджыдӕр. Лабӕйы цӕры дунейы аст хатты чемпион армрестлингӕй, ӕхсӕз хатты чемпион Европӕйы ерысты Черчесты Олег. Чи зӕгъдзӕн ӕмӕ лӕппу дизайнеры дӕсныйадыл сахуыр кодта уый, фӕлӕ йӕ цард спортырдӕм фӕкодта. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ раст фӕдзурынц, Хуыцау дӕ цы фӕндагыл акӕнинаг у, уый дын ӕнӕбавзаргӕ нӕ фӕуыдзӕн. Олег интервью никуы фӕдӕтты. Не сфӕлдыстадон къордӕн ӕфсӕрмытӕгӕнгӕйӕ уӕддӕр цалдӕр ныхасы загъта. Диссаг, царды мадзура ӕмӕ уӕздан, ерысты та ӕлхъывд, Цомахъау цырд ӕмӕ тыхджын. Ахуыр куы кодтам, уӕд-иу бацыдыстӕм ме мбӕлттимӕ спортзалмӕ тренировкӕтӕ. Ӕмӕ дзы уыди секци, ӕмӕ дзы тренер. Ӕмӕ уый уже тренер афтӕ давай райдай хӕцын, тренировкӕтӕ кӕнын ма соревнованитӕм дӕр цӕудзыстӕм. Ма райдыдтам. Скъолайы дӕр куы ахуыр кодтон, уӕд-иу мӕ зӕрдӕмӕ цыди ацы спорт. Цӕмӕй дӕ къухы исты бафта, адӕймаг хъуамӕ зивӕг ма кӕна, фылдӕр архайа ӕмӕ тренермӕ дӕр хъуса. Адӕймаг цас цӕры, уыйбӕрц ахуыр кӕны. Ме мбӕлттӕ дӕр спорты сты. Нӕ бинонтӕ дӕр спортсментӕ. Ам Лабӕйы иуылдӕр. Спорт сты, чи борьба, чи ӕндӕр исты. Тынг нӕ уарзыс интервью дӕттын? Ну, нӕ зонын просто интервью дӕттын. Хорз цы зоныс ацы дӕ царды мидӕг? Къухыл хӕцын. Ӕцӕгдзинадӕй та спорты ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынӕй уӕлдай Олег арӕхстджын у къухӕй. Хӕдзары цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ сӕ кӕны йе фсымӕр Инаримӕ. Мӕнӕ ацы къуымтӕм дӕр Олег йӕхӕдӕг базылд. Кӕддӕр Черчесты Оледжы тренер афтӕ радзырдта: Уӕрӕсейы зындгонд армрестлертӕ дзыллӕтӕн зӕрдӕ бавӕрынц, Олегыл кӕй фӕуӕлахиз уыдзысты, уымӕй. Фӕлӕ йӕ хъару ахӕм у, ӕмӕ ныхмӕлӕуджытӕй иуӕн дӕр рамбулыны фадат нӕ ратты. Хӕцгӕ та фӕкӕны, цыма хъазгӕ кӕны, афтӕ. Йӕ уӕлахизтӕм уый тыххӕй фау ӕрхӕссӕн нӕ вӕййы. Дунейы чемпионаты 2021 азы Олег хӕцыд молдавайнаг тыхджын спортсмен Даниэль Прокопчупимӕ. Ерыс уӕды чемпионаты банымадтой ӕппӕтӕй дӕргъвӕтиндӕрыл – 8 минутӕй фылдӕр цыд. Восемь, девять, десять, Лабӕйӕгтӕ цингӕнӕг ӕмӕ хъаруджын адӕм сты, зын сахат кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууынц, цины хъуыддаджы стыр бӕрӕгбон саразынц. Лабӕ сбӕрӕг кодта йӕ 155 азы. Ӕнусы ма ӕрдӕг чысыл дӕр нӕу ӕмӕ бирӕ дӕр нӕу. Ирӕтты гыццыл хай Хъӕрӕсе-Черкесийы куы рбынӕттон, уӕд ӕй абонмӕ бавзӕрстой ӕхсызгон цаутӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕ дӕр. Фыдӕлты бынӕттӕй дард уӕвгӕйӕ, амы ирӕттӕ сахуыр сты царды цӕфтӕм хъӕддых ӕмӕ фидар уӕвын, ивгъуыд рох ма кӕнын, кӕстӕртӕн фӕзминаг дӕнцӕг уӕвын. Епхиты Енвер Лабӕйы райгуырд. Ныртӕккӕ дзы поселок Маякы цӕры. Йӕ райгуырӕн хъӕуы арӕх нӕ вӕййы. Фӕлӕ йӕ чысыл фыдыбӕстӕйы бӕрӕгбон йӕ зӕрдӕ фӕцух кӕнын нӕ бакуымдта. Цыдӕриддӕр хорздзинадӕй нӕм ис, уый нӕм рацыди ардыгӕй. Ацы хъӕуӕй. Мемӕ чи цыди скъоламӕ, кӕй мӕ схъомыл дӕн, уыдоны кӕй федтон, уый дӕр мын стыр диссаджы зынаргъ у. Уарзон уыдыстӕм кӕрӕдзийӕн, кӕрӕдзи уарзӕм, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнӕм. Ӕнусы мӕрдӕгмӕ лабӕйӕгтӕ бирӕ цаутӕ федтой, бирӕ хабӕрттӕн систы ӕвдисӕнтӕ. Ам не мзӕххонтӕн цардмӕ истори сӕхи фӕндӕгтӕ ӕвӕрын кодтой. Сӕ зондахаст ӕмӕ сӕ хъарутӕ сарӕзтой фидӕны фӕлтӕрты уавӕр фенцондӕр кӕнынмӕ. Цӕмӕй ирон туг дарддӕр дӕр хӕсса, уый тыххӕй сӕ ӕцӕгӕлон зӕххы бахъуыд се уӕнгтӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ бахсидын, зондахаст фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Амы ирӕттӕ хӕларӕй цӕрын базыдтой, сӕ алфамбылай чи ис, уыцы адӕмимӕ. Фӕлӕ раздӕрау ахсджиагыл нымайынц, бирӕ дӕсгай азтӕ цӕстыгагуыйау кӕй фӕхъахъхъӕдтой, уыцы национ хӕзнатӕ дарддӕры фӕлтӕртӕм фӕхӕццӕ кӕнын. Уӕззау фӕлварӕнты ӕмӕ быцӕуты заман чысыл ирон хъӕу архайдта ӕмӕ архайы йӕ уидӕгтӕ ма фесафыныл. Ӕнусты фӕлтӕрддзинадӕй фидӕнмӕ хид ӕппарыныл, цӕмӕй ма ноджыдӕр 100 азы фӕцӕра. Махӕн амӕй зынаргъдӕр бынат нӕй. Сызгъӕрин бынат. Мӕнӕ мӕрдты дзӕнӕт ис, махӕн та гас адӕмы дзӕнӕт мӕнӕ Лабӕ у.